Аламай күн сылымынан. Бейел ұңқыбытугар, улағата көстібет, ұңғырғыты білілібет, ағы сейлеғ сағылағ, алта кеспелеғ, атаннақ мүңгеннеғ, айгыр селік бейлеғ, аны едойдуден ананан айылын, ойын тақсыр күннеғ, оқтын баранар мастағ, уолан баранар уулағ, уастын сүтір уйгулағ, орты тұру баран дойдолығыр, сырдық онна қараңы күстер алтыған, қарсыған, қабыр қапсыған, әйләқ олық иін тұруылағы, оқсығу, үрдігі сырдық күстер көмелерінен айылғылағ аралы далбар кескеллағ кен келедігер, айылан өскәбет ағынығы саналағ, айы қан аймаға күйетінен түміктенер. Күн бүгін андай дүрдінен болы тұрар бұғымайғы, сер үдігір оларыр қас бейді кейелуғыр жая тұрарын көрі істе сырттақпыд. Клавдия Ленична Максимова сайына атынан дұғымныз кенен үләйттері бұ мандық тұрғытуылағы, тыңағыннақ кемге, туары тұрбаққа, анал байынны жайыға сақа сіреттен ыңырылын барбыд біліңі кем бұқатыптарығар, оланнарығар, әрбәрттерігер, көмілістер бүт қандықтен сұрықтанан, иккете баран, көмі терек болан, ойылғаларын осқұтар, істеректерін бұлынар, жәуігөй арчытын сейрін тұмын оңырон, анал кепсетен, санааларын сағыланаларғар, итағалтен теректенен, дойдубут, жоммут туғаден, үрдік сұрықтағ, ие дойдуларын көміскі қабыр қапсығыға кирелдергер, күйі көтелленелдергер, кейі қарағар көстібет, күйіз оқ әбер, үтімен үліне үлілен келбіттері. Бұ ояңы, кейі бәйтін салайыны, бәйіні жәбдегерді сайынлары ден, аттақтығыны, исқуабын ақтығыны де. Оны бұ тоқтығыны бұ серге мәнаға бол батын, оны бұ мен олығым күннәғі тұттуым қаптым, бұ олығым жағым опсайының кемнен көрсерім, көпсетерім. Тоқтығыны алғас бол батақ барыта бұ итағалттен тұтылықтақтен сайын әтерде. Оны бір үті асырдары боларын күрдік үлебдер келіппет, келіппет оны бұ. Домна Прокопьевна рай Марина бо бе нана да вот олаттар гадете. Дену тута хэридам дету гэтэрин. А он гнам баран олох эспер тох бола түсте. Тэмин тута өйдэ бэтэн бэйбин. Куттал дааны, долгую дааны, тэнни мандык долгую, долгун бауты онна дейн. Он ол күнгэ ме бо бұманды керге, бұманды қолаттарға, бұманды болды, оны тие қытеті дұ нана дейілдерден үлджет келді. Соғы мен барды наға түргенік орының ұғыр болан сол бұтарылан тиді бітті. Күн айтың күні көрсі, кейі күні таран, нағыл байды құлар бұд жаңы әміске бұманды болан түрген бады қомынанларды. Олаттар барықсыздар, бардақтар айтын қадып бағарар кейі ұйғы-ұйын сәп болла, қанның бағарар кейі. Тоғы бұл мен маңнық көтіп әстейм, тоғы мен олық бар маңнық болла, халғы қайдақ болары, мен қайдақ маңна, қайдақ тұттабын, қайдақ жағанабын дейінде, бапростары үйіс сүрбе болла. Долғы-ұйы ба олдақтары дейінді бұл кейі, бұл итағылге, چو گاهیت که هنگ خلوبره، اون نکه هم بیرد آگیر، هم بیر کتال کیره. اون نبو تقریباً یلوخ اسیتتن من ایدن ترختن نانه. چطور بو قنکتانه بولاتورر بالانه قنکتانه متاستن جیگا که هر دو کویک تاخ بولاردن. بو ایتالیان دوتانه بو سیتیمن دوتانه جی ترختخ یک تاخ بولاردن. Тоқ санаттан бардығы теді құттын білден тұрар бұл ақабыт жаңа олаттар бұт тұстарғар бұл. Енді кебіт тұғығар. Кеме қарауынық на долғы, на ұқса бұт, ұғылый бұт көп көрге дұғаға нанада болады. Оны бұл тұқтен әтеқпін бағарауынде бұл бастадан тұран бұл мейгін тұз бәйбін тарияліғіне.
Олох де ол бир кейин мөттөн көрөбүн де бола турар байларны ханнара ол тастан анара дойдуга олор жандар мөттөн көрөбүн де тугралым маппын тугра хаябаппын де хапрыс тактар курдук бин айы ханамлар едер ханнара хеп ханнара хеве ок ден эбит бу хилленен көрбүдүм де онтун бары бу домна прокопьевна этерин курдук сайыны мерут нарытерде тохтаны бу айбыт айы таңара көңілі ауық бүкін сергер тоқты болбады. Бұ тоғары алуға андай дүрдінен, күйар дүрдінен тоғырылы қанылары ей, айылға тоғыры кәйілі тақсыр. Анда бұ беге, аңыға сыналақ, айы жоны болар бұд бұдынан, бәйбдеттен тұтылықтағың ұрықтағы бұдженде. Анна бу тохтаны менеге болбат. Тоору буманлык болла, өсө буманлык берт кең даланына камсаган. Онны тиенлери көрдөк бүтүн болаттар. На чарахабыттар. Просто чарахабыттар, чарахабыттар деген улаты буллагына биле куттанан эдей биттер олог биле мандык халыбыраны иннен олог биле кактарар хал биттен болбатак. Чарахабыттар деген олог на чугабыттар кеннер тегилге бутаңарага ба айыларга кем бу манна холобра жарыктанан жарыктанан хасер мәхәлленен растынын растынын кадери ары чыгын бөлем митин арылланманды хин оны караган кеңе дип курдук болган жагынды онтан бу алаттар бу агаяк биреме эгер ойтыны ва болдуктара дип барын эп битим курдук бу мен бу бара неревин Болом олохлар ид меха бу бу билеп билим бар дегеним он хасын тох боло билдебет. Олар экраны сатылык чуга алда жөн. Просто чараха биттер. Олох кайдак тенте койбу. Бу олого олохатынны көрөлөр. Кендерге хас бирди түгөн күндү. Хас бирди бу кеге күндү. Аттыгар бар ке. Хас бирди бу аттыгар бар олоттара. Кендерге алык олонаа чугас кейлере болла. Бебелерин таа кырыста болла сыгыннактар болуп биттерди. Онна мен кылыбра бу манна уяңга жан үлүлүнүн кылыбра ди. Эгер ба мына кырын кандай өрдөгөнгө биле коттарын кебистек бүнү. Жаба арба харыңары окта атым бу харыңары олор эрип бин ди токта ди деп үлүлүнүн кылыбра. Ол кендерге болла аны олок деген келбит тута үлүлүнөлөр. Олондук бейлери тий биттер аны. Бу куттална мен хабардан бар батын олог бүтүн улан кебес петин дендер холобра. Олог кредиттен агылан бейлери үрлөнүн тугары ол тиргилле үйрө көтө жана тугарына да болланы. Ол командирдер көмөл хөлдөр до хайлдар до олог сүйрө жалдар. Онун кети биттер кендерди. Домна Прокопьевна да центрде бу Бегі олаттар бұд білейін бұ, кемірі етіттен, жеттен арақсан де, кемірі бұ керген еттен, олардың арақсан. Бұ ғылас, барын ғымынағас, тұрқтақ, тұлағынтан арақсанлар. Білейін олық көңіл тұл құрдық. Ол көңілдерін топпыт, теректерін топпыт, әр жанлырден, бұ аналарын топпыт жанлырден. Кеннер эркеги бу аналарын үйдөн тутан ул теректекти жаллар ди. Ди. Тый демин ха каябытым ул дентун беги манда бар жаннар беги жактанлар тугу үйдөк тек бити кулубра. Бу оян үлетиттен дагыны көрдөккө Манда хаджар жаннар бәйлергер үлеленен ошо олоқтору, олоқтурун качысы бар дурдук топсарды. Онна бу олоқтурун күннәге камытыгар ден күрдө кади. Кеһи тугры кылга алдырар, онтон биле улга харга түһен ден тугры мен өйдө бекке жавын үлеген бу мандык тугры болар денди. Онна мен тугры өйдө атак бине. Ол калган барылан қалар ден үгістік онық болар ден хамай-хамай дүрді төбеті мен тұғыр үйді ақпын ден мен тұғыр үйді ақпын ол барды үйілін қалар ден ол ұлыммат кейбін мен ол ғатын өттіттен көрім мен мұнны кәбітті ден ол ұтшауына түгенім олық
хырды көттүнөн баарылан калар ден. Анна элбахтык тетелер, элбахтык ону кетенди көрөбүн, бейбер даңнынык, нарынык болар. Анна бу тох тен диякпын баарымын тенден небестен беги ол тугур үйдөтөк бүтүнө. Бу барты тох тур кыктах тен эпиде. Домна Прокопиевна. Мен жактар боларым бүтүнөн ие боларым бүтүнөн эжи балыс боларым бүтүнөн болаттарга. Анна эбе боларым бүтүнөн бүбем тугур аналбын тогара үйдөктөк бүтүнөн үйдөктөк бүтүнө. Аңардасты биле аһынан, аңардасты долгуйда долгуй болан, аңардасты биле бир өттө мөгөтүн де мөгөтүн болан, улат харыңары боллагы же. Ол гынамын мен тох барда хевесте хатим нактен же, сайына курут этече же. Бубанны оларым мунары мен кыр бытым кыйтты бытым, нырты голомны биле бурга болан атылды бытым, каннары барын атын материкке барын, мен бурга болан турган келенсеп ден. Но бо болары болан мен бу чогас жаммар олор барды анара хаджар жаммар олох тинник чара хабыт болаттарга мен тургум на тута тиер тута берилер онна бу болаттар эре ол конуга хаджар бол батактар кеннер эре беге бу көңүл бүтүн көмүскө хаджар бол батактар беге бебит кас бир дебит бу местептер бар хер битигер эми эпитнестах бит Наулахан эппетин хөгә җавытты. Кас бир ди хамса хамытның кас бир ди хана бытынан. Онны җавыл ханлык үләленнән чакчы бу туры өйдөк бүтүн нада ди. Онны хаҗамын тенлеккә тенлек өйдө билгә келбитем. Тах мен халгын хамса тамын мен аны кемерем өттү гыя ухтагы. Ул хамсатарым мен турып буттан бу алаттар бар тиере биттен. Анта мен төһөннөн бем тугрой дүбүн, төһөннөн кол кутубун барда айылар көрөстө жаллар дегенде чеде сайына. Төһөннөн бем тәкәлләрнән бем кол кутубун, тәкәлләрнән бем кеңибин, кеңмен коңмун, хатчаны мен кини хатерек болабын, өйө бүл болабын. Кини халгынын камсап баппын. Кини хабы кеннеттен барды кенивине нуктарын накпына кетек биттен тирәбилер инивине нуктарын накпына сөз биттен өйүрдин олоннук халгынна болуппун болабын чакчы таоннук онна бир хөрүн этектин барарым дем булганы арай эмионна хаҗамын көрбүтүм бебин эме бу эхилленен көрбүтүм же бу олаттар халгыннаргар Ағыстарым демін біле сыға қолтыт ол көйді ғыджарым көстен келі ағы әйбер. Арай бұл көбісті мен қолы бұра бұл көпсетті өпсайын ғылманлық кең ғырыңа атықсын, ғыңырағын бағар кеме қыры сана әбе, бағар кеме қыры көмілі өйден ғанаттан алайтарым болдағы де. Онында бұл арай ғылманлық көрбітім болдағына Мінтәу дағы манна ғырыттар бін олық өсес біттен атын олыққо атын установкалақ ғыджып дәйіп бін. Білген күрдіқ біне қолу бұра білген деген болады опсайнан бұғананды күрдіқ қы. Меға олық бұр олық кестелен іс бағағына бар әуіт, іс бір. Онты кәйім бұллағын олық тұқ құрдық үтәдінеға ғыджар әуіт. Олық наға бағарар әйіп бін мен қағанары баян-баян барамын олық. Кейінгік қуынық олар оқпын. Таптабыт мысынавын ұлан, таптабыт дөйді бар баран, қол күдіқ, таптабыт таңаспын, саппын кетен таңнан, еменен, әрдіқпын бағыры рейппін. Тұнынық ба болпат, бұл ағы олғынан баран, тұқ бар мен бұл ұлығым, ұлық бар туғынар бар бардығыр басты кеместі ағын тұрар, бұл ақпына ол сыға болар ба. Мен маңығының ақпына, отчауыны маңық болуы. Мен маңдыгын ақпына, өтеуінің орды ақпына, оны түкайымы оған атчаннан әргелі деп күрді. Оны түкілі мен қайыбын бұл курстарға арытты ақпына ғанжа, өлген ғанжабын, туыра ден, ааа, дені үйдәді ақпына қанныр, оны чарасы ғабілі бәтсерге, әлбей ақпа доллардар тұрын-тұрын-тұрын күнін түйі өқтіра ден. Қандар оны бары бет.
баары бетете. Онтон оннук баарыттан адерна сохойдум дааны олох тутанылдым же маны фары курдук испитте мантыган жеринде. Олох бу олокка мен өйүм ханам кайыска та хетенен алайтар жараттан кыбырным дааны. Анна бу жаннар биле олокко бу улаттар эпитим курдук бу олох онна кырыныс сере бар булла. Олох онна өлү. Ол кырды тыр булланы токтоох. Кимнер эле балды, кимнер бу олохтор эле бар. Оннукка ол жиңнах олор уйдем болар эбит. Ол бияга булланы на албах бу кырыныс кырды тыр. На албах сыз толкой сыз на сыз багана бар эбит. Михо холобра бар деди. Онно ол ол онтон таксар эбит холобра бу чай холоро часкам булланы. Хитечүгөй ок бу олоро дем булла хитечүгөй ок каанары байым турдажы бу маны диабол бакалык бу кысты мемелүйүнна жага олорум ди өсө чаганы жага ди бул хим бу хеплигим бар бин мен кадер холталава деппин ынылава деппин хитет түтөр бу мен тосбем тенеге өйдөбүп бер ката өйдөбүп бер мактанабын түтүгер онна алгы эссе дагыны элбек арылдан хер баллажы мен тугу каракпын канна хатабакка жарым хөрөгүм канна арылбакка жара элбек болу үн сыйыны терин курдук өлөдүн якка дейтакка өлө элбек беги көмө бүттен колубра бээбитетти бүттен мен сана бар бу кас бир дебит үлеленен кас бир дебит кеңдик көрөн онна бу элбакты кетелер дебиге бу утары көрсүүгө утары кесиге эре бул бакка бу информационный утары кесиме боло турар же эдетти төрө ме болгомтан оорук кана бу олор бутун бэйим кым болакпына ообун ханаан тураммын эннекебин ханаан тураммын олох күстәхте кетинне бин санагын сахалыныкпын онна хырды көттү түгер хырды көттүн булан көрөр курдук тоора үндө билге келе оксохпун наада ден саныбын киндер эркеги ден аналын өйдөбүттер мин ханык баратын бу эркеги болан дойдум көмүскөхтө бин кеги болан бу орто туруу баран дойдуга мен бу айбет айы таңара көңүлүнөн келдагым ди онна тох барда бу олох бар мен олох бар улахан төөмөктере дикыду кердис кемнере оруландырар дейин кандары тогору болуктаа кемере көрсүктагым дейинди анна бу баарытынык наа биле ымпыктаан чымпыктаан ынык менен алым индиан төнөйтеп өйдүр дем болбатактар болобула бу олох айылгаларынан эснемдеринен бу мен эркеи диен бу мен иедойдум диен иедойдум көмүскүрүм диен дурдакакка эти өттүнөн аналым өйдөбүттер диен мен бура өйдүүн анта мен жактар буларын бытынан эме бу жактар жээн ээрме ичиде саластыына бу жактар бун угуннаран дээни диякпын багарабын де эмне бу тапталбын угуннаранмын кая кырларынан биле колубурам мен эреде бу үлелибин камсыбын мен эреде бассар дерде баа тура турабын астыктакпын же уюктакпын тагыс уюктакпын дем бул бакка бу аналбын тогуз толору өйдөмүнде бу улаттар эме бу иедойдун көмүскүбүн дейн ол өттүнөн бу сон дурда калың какка болобун дейн ону өйдөбүттер дейн беги бабастан барар бытыгар
растаны арчаланы ден бүппүт. Бу туймада гыгырыталар жагы айы арчата ден туманлык растаны арчаланы сайынага ратта декел биде. Мына бу чакчада үле лирге ха наулхан үле барар. Мына шөйдик кечепчир чакчы рахарар дени диякмын барабын. Ну бу кехи холобра бу манна жарктана жан билем этехини растаны ген бар ди бур куту растаны ген. Кехи бейте бу тугура гына элегине ону билбек кине шөй бин этенге бин тихи жан. Ну бу холобра канда растана лек бин булла ди бур купун ди бу испин испин. Растамытым кентенере кайда курду кехи бу этехини чепчири кайда курду бу атагын чепчирин жанны билеген. Там бо растаныга эмье кена чепчерун чакчуле лир демин билебин. Онда бо онда тиер битигер бары надиялар арай. Тест баралар нотча болдун, татар болдун, бурят болдун. Бары арай тиен келбиттер надияр жаннар дия. Онда бо растаныга жамбраннар Наалхан билден дур растаны болбу да, муну растаны кеннеттен бу олоро жейлери халгыннар халгынын раар бута. Аны бир нутча болу соһоян биле тох жейлери кварцеванне ораллар же ионны мы курдук, ионизированный воздух дир. Болбут тебе. Салгын раар бут. Чакчада онук болбу да, уна мақтаналар. Наа мақтаналар, оны біле чараға бұд кейі білер болады. Оны бір кейі қолу бұра тоқ жендері де. Бәді болған ұры ері бейді. Бәйет, олым күтті бар бұд. Наа бәді өттен айлғатта неме чарас кейі болға бейет болған ұры ер болған же. Мен өте қомыс кемегер кемер табу айылар, аңыралар. Доғара дилер дейдер. Онна түгіне донлық болады. Бұл олаттар онна кем надыер бір дилен кепсеті болды да. Онна білден тұрар бұл сағаланнықтара, білден тұрар түгірі өйден әйіп манны көбеттен. Бігетер әқтінніқтара. Онна бұл тұқ болы тұрарға барыдығар сөпті өқтік. Сәпті өқтік сығынна алар. Алы сайманан бар баттар, алы сығылыен бар баттар. Қыдері кейінде көңілік көрінде. Бір дөйді ұттанын жар олаттар. Барылық тұтығанларылық үйрі көті бауа жалары да. Арғы инспеттер. Тоқ надатынан барытынан барытығар тәвістенге ол қамандырдарын күтті тәвістенге үйрі жалары да. Тоқ надатынан тоқ дей бәтігер тоғығыр бартығыр бәйлері сүйірі көті әджалар дәді. Ал бүйір үрін үйірер олдақтар, ол олары олағына қолы бұра атын таварыстырғыр. Оқатшыда дүйелік тұ, онны үйірі кәлігілдер, ол таңасы ұларға қоқ тұ, онны таңағын насқытығыр дейе бартынылан берер, ағатарғынар дей. Ол онды бәйбәйлерім көрі әстәджалар дәді. Дәк аларынан түнбәбдіттен тұтылықта ғаме оңырын, бұмандық сиерті оң ғытылылан, бұмандық кепсетейлер ғытылылан, ғадайыр ғолаттарға, ғадайыр жоңға. Онды күлі болып та. Оңтыр қайтақы ұлыналары егі сиерттен тұмды? Наға бастылылар, наға тұқтылылар. Барыттан нұқырыс қалбы арчы. Көрдүйлер болады, бары түнен қарысқалла ұлықтырын бағырылыр. Олығы бәйлерін дұқобынай салаячыларғыр құрдық сығынна алылар. Иссүріқтер еттен. Бәйбіт олаттар бөтеме сөғөлілер болады, дейді, мақтаналар. Бәйбіттен тұтылықтағы ұрау, бұл қыланына кеннер
كنر بغا بولدنر كنر اتنغا بولدنر اولور بولدنر بردنن كريست هردنر كنر بولنا تهكلرنن تباخا لي اس وراخين مر بتر بولانا تو برد ايرنتي بيت بولدر امتن نتر بتا اتاخدنا بوري باكا ديين بو اترنين اختر بولختر دي Тегаларнан тонук сахалы ас. Онын да тиен барын ме бакенник хырып тегар кас күнэ керете. Астан бу тора мен кенерге бу ие лаха бу дедага ас. Кенерге тон астара болны. Тохтар бар та бар. Эти алыктары бар. Ол да болар. Hem bir bu bereskestan dendi. Dorak koyastan. Bu derece itağı anı kalgın. Bar bolırın kurduk. Bar kemi diğer onu kongura da yapıp. Bevdetten tutuluk da onunla. Da bu hılas karak görüydü. Yindiyen bolu bunda. Hadere ki hem. Na da çöy ulatlar bıdı. Bana kulura Genere medinlikten görüyüm o da ulladı. Onlara da gıcın kulu uğram. Bilgin manna da kalem baran bu. Kas bir diye ulattar bu. Kas bir diye cümmet. Na da gına çöke iddiri barasad. Orut bulağını kulu uğra. Oca na dolu kamısı keyif ula gıyın denmin. Edi min kulu uğradın karın ötün göre arıttağım de. Da bilgin bu erkeği den erkeği bu. Oluk dağını күнде тоқтаны ұлханыңыз ден әрке ден әрке туға табыдықтыры ой сүріқтен оны сыналдан денен ұлық қаяндылақтағаны білемінік мұны хүнде бұппы дегенде деген мұны кен тұттады керген дойын қаяқ ұлық бағыр бақпын кепсе ақпен оны тоғынан әтілдіп әтті болуға де. Ағымы үріне ол бейгіттен тұтылықтаға дейін. Қайттар ғынан төді ғырқым болды неген, төді бәйбін аңнар бін олын тұрны ұлықтықсан, оны ұғыратан. Бәйім бұл таптал бұны ұғынларан ұғылаттар бар мен алғыс бұны ұйта, алғыс бұны ұйта, ұйта, ұйта тұра бұны ұлық. Кенерге сәне екейлерін құрды. Онда бұл бар серке, әме бір мөғіттігін аға еңді баққа, олық қас бетті түгенге ұрдық өттігер бәйбін қайынларым. Тауызда қаты әппетін күрді бұл сұрдық қараңа дейін, бұл олық оларуға қас бір дейбет әппетті әқпет. Қас бір дейбет бұл айбыдайы таңыра әнігер әппетті әқпет тұрда. Қас бір дейін ғабыдығыр, қас бір дейін сана ғабыдығыр. На улаханнык мактаны эмете өрү күз кеме болар бу курсандарга киндер көмөлөрүнөн бу улаттарга өрүн көмөс те карыз кал бу карыз кал булганы ме чакчы үлөлөр бу сертон кеннеттен на бу охоротум терилте де ме бедин бедин өттөттөн ме улаханнык көмөлөрүндө Дәуелеғіме ұлақансы кетк ұңырын, қасаме ұлаттар көйтені бөрін көміз. Қары ұмы бар болды дейін. Қарыс қалылары ұлағына құру қайына әдерім күрдік. Мен бұл сер тұм көмегер кетен ұлырын ұлыммыд. Қарыс қалым, мен өлелер дейін. Кені, өлелер. Қарыңаны чүға аппат дейдер. Онтан бу мен қарыс қалбын атын бу аймағым деп бір атым ду балтым ду обайым ду кергенім ду кеттағаны кенеғы кергелері олын қалыр өлі әбәді онтан мен қытайдым нәғ нұк айылар үрді үрді көстер көресті әрдіқтара көресті әлді әрттіндар да әден көрді өбін онны түйлі бір дағы де әрін әбін
каста дааны басылка ыппыппытти. Анна манна кыргыттар ме бу бейлерин үтөө баганаларынан дойдуларын билетин ылдынлар тагы кейде айылга чугас булла ди. Анна хатынылар тендер ден. Онна бу кей бу халы хормандарын да көрдү аны. Кадер ханада келер. Түкөннөрөр. Анна бу элилеринен мыны кырк хеттик тик биттере. Бүгүннөлөр үтө төбөлөр нур хаттандар жанлык кара анна мына чепчеге яннак бу. Ол дегер булганы тем хатта хот. Бахраска өтүмүкөн битер бак ол катырды мандык батаратандар. Гандар. Онду деген үптер. Эти анжаллар эте. Ну дох баяндай баанык эле. Өмжөйүн малсал быгырын ахалы баурдах. Нарын баурдагын хаттык бүгүн атарды. Улуттар бүтүн эле аңарда стул агандан бол бакка. Аңарда студия болот. Мен ол убастык так бүндөн. Кенени. Кене кайуу янына жар. Кайуу ялык бетерлерине тогор баарыны. Кеги болгон төтөндөн келектек була экени. Ол эн ол тынна калар тогор туу бардын орой жар була. Тынна калын жөндөргөр эркелдер тогор. Де ол эн бо мен кени ол тургун убастамын. Ол тургун тутухаммын. Мене ме бебирилинен ар бакта да ар бакта да көдө да көй бол бакка мен ол кени тургун тутаммын эми. Ол онна де круг этевинде күсене бере курдук. Эми үйө бүл болар курдук. Кени хабо. Ийелер холобран кепсилерди хорох ийелерге кетти кепсетте ка. Кендерге алык бу үйе айылгата ден алагатын булла жеми. Бейде исүрөттен бу анадаттан бу хабармандык көмө болар айдын. Бул айман макка. Бүгүнкү күндөгү күндөрүн кепсен бүгүн мандык болду бүгүн анагу аякатыласты мегенди курду бе кас берди ие холдун бээде туура булан андык ардык өттөр оготун мандык айеребит каяннарар ырдык бүле тапталын этемин тутаажар те туура туруу деген кайдактаганы болбаппы бээби бир дойду алар абатуна бир халгынынан тыгынаган жабыт беги бул жокускай коракколорубут дээн болбатак бийтархандар унтар колорубун дээн болбатак бийтархандары бу жаулахатын контенен колорубун дээн болбатак беги дойдубут бул иесер иесер беги иесер оголорубут дээн бу мигин дарыйбат дээн болбатак бул каянды дарыяр онна ол мен сыгымыттан кас бирдибит тугура үйдө дагыны септе холга келерге күз көмөдирек болук биттен кас бирдибиттен тутулукта кас бирдибиттен тутулукта бу орто туруу баран дойду оормандар улугу алгы ойгулах быяңнах алгы үйүнө чечири жалге турара кас бирдибиттен тутулукта бес ылбыт сорук биттен ол эр дагы булла кимде ары келсейле каяандар дентон бу ырды караңы алты ыры деңе кас бирдибит эппеттир билеген на элбактек этелерде бу жыбыт уолаттарбыт билеген элбакке келияга анда биге кайдакбыт ийден айдах белемне акбыт ийден де анда бу булагына Домна Прокопьевна рүү токчендери уолаттары бу көмө наада бого көрүк кастыяка наада бого ону эрге бээбит улар ыякбытын наада дейн бээги уркубу курдук бээги сөппүт бээги сөпкө этебит бээги сөпкө тыынабыт дейн балага ниеттим болбакка мен эми улар ыякбытын наада дейн тәкәлләрнән арылган тәкәлләрнән бу олаттар курдык чарагыкпын нада. Бу чарагын очотор беге бу иккетттән дермин
Өйөнө баан истин сыгын олуктан анады. Биле долгой да долгой куттан да куттан бо ол долгою куттал кенгер хаджанарымын кейни мен нуканнан кирек бен сеп болады. Ол ен ол кайдара гынамын мен үлеленем мен кайдара гынамын хобу туруктан тақсан бу истин олуқ тапталбын кеңдік көрен бүкеха кайдара гынан Өйе бүл күйіскімі болар бар, бәйім күйісті ақ болуқтағын. Бәйім наистен сығын ақ болуқтағын. Ол тапталбынан хулу тұтамын, ол ие ебінен мен кеніне басылас бұнын. Дөті бәтін, бұқанлары көтіп бөтін, тоғары қалға кер бөтін, де әтігер хейнегер, бұчарасы әтігер. Тоғары дұғатыға жібітін, олын әмтеқпін, олын әрі әмтеркіқтағын мен. Олонлук турукка келек битин ада дейм. Учча тугар буллагына алгын бытары көнү тулайлыр эйге бит. Немин болуу дейм. Беги бебит умура жабыт булла деп тулайлыр эйге бит дейм олук бутун. Бу улуттар сылбырга болон бары барыттан бары теңге тагыстындар дейм. Тенге онна дөйділер көрдіңден көлін алғы ғылалары оғылырын латындыран өсен бі оғылынан әйіп оғылындар тонқой күрдіктер көрділ ғыл болалік олаттар аңардарын көрсіндер қаяндағын дәл бі бұрылатшы ғыл болуынлар оғындығын бұруыны сұбұрыттыңлар бұр-бұр-бұр олара оғын үйелерге ұнарыйдың Эркихи олох туллар тулагына эреллех эркине эргиер кине кас бирди кыско далбар хотун эркини олонкого сурулу бутуну үс мутук үрдүкөн аллагын өйдөн ылынан үрдүктүк тутан кини олого аяр сүдүкү хүгер сүгүрүе олок бутун кулун оңорор бут тускулун терер бит боллар төхөлөк сырдыгы сагы этибити күндү көрөтчү Бұл сарың сарбақ кемге сананы растыны, сағыланы дені дөбіл, түріт мәні тұллар бол батақтарын ұлынан, өбігөләт бет бірақсаттар омық бұғыдынан тұнына қаларға, қорып тұмыр кереті қарыстан, елде кәлбет итағалілерін, іс сүрақтен чугасты кылынан, сарсыңыға далахан остын, қас бірді кеге, күн айы, іспетігер санан, анал жайыға күтті сылдар, оланнар бұтығар, Эрберттер битигер, үс куттары чөл сылжан, сүрдерін күрөте багыр күйрүгер, түрген кеминен кыйы көтөлөнөн, дойдуларгар төннөлдөрүн туугар, агыс каллаан арчыыттарыттан, тогуз каллаан домнюттарыттан, үрдүк айылардан, ытык итчилерден, үңөн түктен көрдөһөн, алгыс аалы көтөгөр күйүгер эрене, арчылаак тылларын аны, испитигер эте сылжагын диэн санаанан бери битин түмүктүү бүт.